Yobu chapitre 20 verset 15. So hari ibintu umwanzi aza agaprofita igihe cyose yisanga imitima yacu yaragiye kure y'Imana. Ujya mwana w'icangazi yagarutse yaramenaguritse, yarabaye nabi, ariko igihambaye ni uko yagarutse kandi amaze agaruka harabaye restauration mu buzima bwiwe. Ngiye kukubwira ngo umwansi nakwitambe ku muvyimba, haracyariho ivyizigiro. Nabarengeje mu Imana ivuga muri Yobu. Aha, okay, abo kureka mwaribuze Yobu 20 verset 15 aravuga ngo yamize ubutunzi miyonzwa, none azobudahwa, Imana izobisevya mu nda yiwe. Imana dufashe cyane. So hari igihe mwasanga twarasinziriye, imitima yacu yatwawe kuri ivyo n'uruhendo n'ivyifuzo. Umwansi agacaza rero agutwara amahoro, agutwara umunezero, agutwara ivyizigiro, agutwara indirimbo yawe, ukisigara uri inkokore. Ariko ngaho birivuze ngo yamize ubutunzi miyonzwa, none azogira gute? Azobudahwa, Imana izobisevya mu nda yiwe. Tuye gusengera uno mwanya, avuga ati: Mana, ndakira amahoro yanje mu izina rya Yesu. Satani, rekura amahoro yanje mu izina rya Yesu Kristo. Rekura umunezero wanje mu izina rya Yesu. Rekura amahoro yanje mu izina rya Yesu. Rekura urugo rwanje mu izina rya Yesu Kristo. Rekura abana banje mu izina rya Yesu Mwana w'Imana. Rekura umugabo wanje mu izina rya Yesu. Rekura umugore wanje mu izina rya Yesu. Rekura inzu yanje mu izina rya Yesu. Rekura amagara yanje mu izina rya Yesu. Rekura amagara yanje mu izina rya Yesu. Thank you, Holy Spirit. Ndagomba usenge ino saha, senga mu izina rya Yesu. Mubwira ati: wa mwansi, mubwira ati: wa mwansi we, ntacyo unyitamba hejuru, rekura mu izina rya Yesu. Reka Imana isevye ibyo umwansi yakunyaze byose. Iri joro ryo kurara amaso, reka bigaruke mu izina rya Yesu umwana w'Imana. Vya bihe byawe na Samusoni, igihe cyarageze umushasi wongera kumera, kandi bari baramumoye inkombo rera, baramumaze inkomezi zose, ariko Samusoni nyene imishasi yongeye kumera. Senga mu izina rya Yesu Kristo, senga mu izina rya Yesu. Oh my God, devil, you have no power over me. Mu izina rya Yesu, rekura amahoro yanje mu izina rya Yesu. Rekura umunezero wanje mu izina rya Yesu. Rekura ishaka ryanje mu izina rya Yesu. Rekura umwete wanje mu izina rya Yesu. Rekura indirimbo yanje mu izina rya Yesu. Rekura inanga yanje mu izina rya Yesu Kristo. Nongere mpimbaze Imana, nongere ntazire Imana. Rekura inanga yanje mu izina rya Yesu. Rekura indirimbo yanje mu izina rya Yesu Kristo. Rekura mu izina rya Yesu. Hey, ha. Mu izina rya Yesu, rekura umunezero wanje mu izina rya Yesu. Rekura ishimwa ryanje mu izina rya Yesu. Rekura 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 mu izina rya Yesu. Shalababababa. Sengera restauration, restauration y'ivy'impwemu vyawe, restauration y'amagara yawe, restauration y'amagara yawe mu izina rya Yesu, restauration y'amagara yawe, restauration y'ubutunzi bwawe mu izina rya Yesu, restauration ya mariage yawe, restauration ya mariage yawe, restauration y'urugo rwawe mu izina rya Yesu, restauration y'ubwenge, restauration ya mémoire yawe mu izina rya Yesu Kristo. Hey, shablakata, restauration y'ingabire zamwe muri wewe mu izina rya Yesu mwana w'Imana, restauration y'umuriro wawe mu izina rya Yesu, restauration y'urukundo rwawe rwa mbere in the name of Jesus Christ, restauration ya destiny yawe mu izina rya Yesu. Oh my God, my Father. Hey, shablakataya. Yes, Lord. Restauration ya faveur y'Imana mu izina rya Yesu, faveur y'Imana ku buzima bwawe, restauration ya faveur y'Imana ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kirisito. Oh my God, oh God, reka umwansi adawe mu izina rya Yesu. Restauration ya faveur, yes, faveur y'Imana ku buzima bwawe. Birakunda kubaho abantu bakunezererewe, bitwarika ibyawe mu izina rya Yesu. Imiryango ikagukira impande zose. Kubera iki? Faveur y'Imana iri restaurée ku buzima bwawe. Yes Lord, hey, shablakataya. Mana, twigarukaneko mu mitima yacu, twongere tugukunde, tumwe dukore ibyo ugomba, Mana yacu. Yes Lord, restauration y'umwanya wawe watakaje mu itagira ikimazi, restauration y'umwanya wataye mu itagira ikimazi mu izina rya Yesu. Yes Lord, restore our time, oh God, mu izina rya Yesu umwana w'Imana. Oh God. Bring me back to you, Lord. Bring me back to you, O King of Glory. So turangiza amasengesho, duhagarare ku maguru yacu, fata mugenzi wawe ukuboko, dusengere isengesho duhuje umutima n'inama. Mana, twigarukane ko by'ukuri. Mana, twigarukane ko mu mitima. Yes, ntacyo bitwaye aho ugeze ujya kure y'Imana. Ikiganza cy'Imana si kigufiya, vraiment. Yashoboye Imana kukurodresa, kugarukana mu nzira zayo. Thank you, Holy Spirit. Fata mugenzi wawe ukuboko, duhuze umutima n'inama twese nk'ishengero ry'Imana n'abakurikira bose online. Mana, twigarukane ko. Data, mu izina rya Yesu Kirisito, iri ni rya joro mwana Abisirayeli bose bakwiye kurara amaso bibuka barimbura. Mwami, duhagaze hano iri joro ry'uno munsi nk'ishengero ryawe, nk'abana bawe. Mwana, turagusabye mu izina rya Yesu umwana w'Imana, utwigarukane ko mwana. Mana, utwigarukane ko mu mitima yacu, natwe turagarukira mu izina rya Yesu umwana w'Imana. Mwongere wegeranye imitima yacu mwana, kugira ngo twubahe izina ryawe ryera, kugira tugendere mu nzira zawe, kugira tugendere mu kuri kwawe mu izina rya Yesu. Ewe Mana uhambaye, twigarukane ko. Oh Mana, twigarukane ko mu mitima yacu mwana, imitima yacu igaruke mu bwiza bwawe, ku birenge vyawe, mu nzira zawe, mu kuri kwawe, mu kwera kwawe, mu kugororoka kwawe, mu gutungana kwawe, mu bugombe bwawe mu izina rya Yesu umwana w'Imana. Natwe kamana turakugaruka ko mwana. Mana, egeranya imitima yacu mwana, twongere tugendere mu nzira zawe. Ebrekatoshikata yoyoyoyoyoyo. Mana, mu izina rya Yesu mwana w'Imana, mu izina rya Yesu Kirisito mwana w'Imana, twigarukane ko mana, twongere tukubahe, twongere tukunezererwe, tugukorere, tugushingire intahe, tube ijwi ryawe mu gihugu mu izina rya Yesu. Tugushingire intahe, tukuririmbire mwana, tugendere mu kuri kwawe, tugendere mu kwera kwawe, mu kugororoka kwawe mu izina rya Yesu mwana w'Imana. Oh God, yo Yesu mwana w'Imana, sheri abradera barahosaya embreka soli yarabaraba. Yeah, Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mana, turagushimiye, turaguhimbaje. Mana yacu, niwe Mana wumva ibyo usabwa, ngo we n'umubiri wose wazuza kuri we. Mana yacu, uziva hasi ryacu, uzicara ryacu, uzitambuka ryacu. Mwana, usorongora inzira zacu zose, umenyera kure ivyo twiyumvira tukagabira mu mitima yacu. Mwana, ukumenya mwene uko kuradusiga n'igitangaza. Mbega mwe muwatwa muhungira reka? Mwana Uhoraho, Mana yacu, turaciye bugufi imbere yawe. Mwana, twigarukaneko, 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 twigarukaneko. Mwana, mu izina rya Yesu, natwe turakugarukako. Mwana, n'imitima yacu n'ubwenge bwacu n'inkomezi zacu, kugira ngo twubahe izina ryawe, tugendere mu kuri kwawe, tugendere mu kwera kwawe, tugendere mu nzira zawe, tugendere mu bwiza bwawe, mu izina rya Yesu, Mwana w'Imana. Oh, shanaberi ya zonda lakani. Hey. Yes, Lord. Oh, we bless your holy name, my God. Data, turagushimiye. Data, ntuhabwe icubahiro. Nosanye Mwami tugisenga, reka inanga zacu zimanuke mu izina rya Yesu, reka amariba yacu atunganuke mu izina rya Yesu, Mwana w'Imana. Mana, guhera uno munsi ibitwerekeye vyose, mu izina rya Yesu, reka bifate intumbero nshasha. Mwana, mu izina rya Yesu Kristo, urakoze. Mwana, Mana, Yobu yaravuze ngo nometse ikirenge mu cawe. Ndasenze mu izina rya Yesu, wongere Mwami ugumirize ibirenge byacu mu kuri kwawe, ugumirize inzira zayo, intambuko zacu mu nzira zawe. Mwami, urinde ibirenge byacu gutirigana, urinde ibirenge byacu gukebya, mu izina rya Yesu. Mana, turagushimiye. Mana, turaguhaye icubahiro. Mana, turagutaziriye mu izina rya Yesu Kristo, Mwana w'Imana. Amen, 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 amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.